Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Senina ras turang, i bas Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus. I bas berngi pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si tenang kita erdahin, tapi pe kune lit bencana, kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi. Alu bage teridah ketutusenta erdahin, jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalan alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Dibata Bapa kami si ringan i Surga. IatankenNdu denga kami ngikuti kebaktin seh asa berngi pelimaken enda, Bapa. Ikataken kami bujur pe i bas kerina wari-wari si enggo lewati kami, ras bage pe khusus i bas wari enda, ibengketi denga kami ka kebaktin wari si pelimaken. Pengarapen kami, Bapa, Kam tetap si njayam kegeluhen kami, Kam si nemani kami i bas kami ikuti kebaktin enda pe. KemahenNdu pandita kami si nehken kataNdu i bas kebaktin kami pe, Bapa. Kam si ngkuasai kemahenNdu, tuhu-tuhu kataNdu banci begi kami i bas wari enda, banci iangka kami, ras banci pe ipakeken kami sentudu ras peratenNdu, Bapa. Endesken kami kebaktin enda man baNdu, reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 113, siendeken bagin si pedua saja. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sabap i bas taneh nari kam ijadiken. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, ras kita rende Kitab Ende-endenta 262. Puji-pujin man Tuhan. Tuhan erbahanca Lau Belin jadi kerah, Ulu Lau jadi taneh kerah. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler. Juma ierdanggi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena. Sipuji Tuhan alu rende kita, Kitab Ende-endenta 255. Pengakun kerna kinilangasupen erdahin alu tutus. Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." Ku lebendu Dibatangku, aku nambar jimpu pe, dengkehkenlah min totonku, nani luhku mambur e. La ipan kami nakan kalak la nggarar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Berita pengalemi dosa. Dibatanta Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta. Tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna isehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh 19, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 209 ayat 4. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi ogen, Pustaka Si Badia, Padan Si Ndekah, Kuan-kuanen bindu 10, ayat 3 seh ayat 5. Bagenda nina tersurat. Pertenget Salomo. Kalak bujur, kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, sipindo penampat Tuhan i bas kita ngorati Pustaka Si Badia. Ertoto kita. Bas keriahen ukur kami, Tuhan, seh berngi pelimaken Pekan Kebaktin Keluarga enda. Ibereken Kam kesempaten man kami guna ngelakokenca i tengah-tengah jabu kami. Kataken kami bujur bas pertoton kami. Tole me iorati kami, ioge, idengkehken kami kataNdu paksa enda. Ajari kal kami kerina, Bapa. Bahan maka banci italangi kami pinggel kami, ipulkaken kami pusuh perukuren kami, gelah bengket kataNdu e ku bas ringan i je. Ialoken kami kataNdu guna idalanken kami bas geluh kami. Kesah Si BadiaNdu si enggo ringan bas kami e me si nampati kami, e me si mperlengkapi kami guna banci alu tutus ate megiken kataNdu, jenari ndalankenca. Ajari kemahenNdu i bas nuriken sura-suraNdu. Reh kami arah Jesus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita ngoge Pustaka Si Badia i bas Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh ayat 4, bagenda nina Kata Dibata tersurat. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras kalak Jahudi gelarna Akuila, asalna i propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Prisila. Pindah ia ku Korinti i Italia nari, sabap kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka irubahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi, ngerana Paulus i bas Rumah Pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Seh i jenda pengogen Pustaka Si Badia man banta. Selamat malam. Temanta bas berngi pelimaken enda, jabu si tetap erdahin. Engkai maka kita erdahin? Adi liturgi kita ndai lit pengakun Jesus, engkai maka erdahin? Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." Anak ngusih bapa. Anak la banci lang arus ngelakoken bagi si ilakoken bapana. E maka, erkiteken kita anak-anak Dibata, adi bapanta pe erdahin, kita pe erdahin. Janah tangtangna nari kin, bas Dibata merantang kita. Kejadin 2:18. Seterusna. Kejadin 1:18, maka kita irancang Dibata menjadi makhluk bekerja. Jadi, ituriken nina i bas Kejadin pasal 1 ayat 28, "Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, ertuahlah kam jadi nterem. Demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang bage pe kerina rubia-rubia i daraten." Kita dicipta sebagai makhluk pekerja. Erkiteken kita irancang, iciptaken Dibata sebagai makhluk yang bekerja. E maka, i bas ayat 26, 27 Kejadin 1, ijadiken Dibata kita sentudu ras tempasNa. E maka erdahin e situhuna hakikatta, eksistensinta, jati dirinta. Manusia sebagai makhluk pekerja, manusia sebagai makhluk yang diciptakan bekerja, dia akan sungguh-sungguh menjadi manusia ketika dia bekerja. Janah, adi senende bas invokasionta Kejadin 3:19a, engkai kita erdahin, ras uga kita arus erdahin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu. Enda ngatakenca, erdahin kita alu sungguh-sungguh, alu tutus ate. Curcur panas e nggambarken uga gegehna kita erdahin, uga semangatna kita erdahin. E maka lit gundari ungkapen nina, kerja keras dan kerja cerdas. Engkai maka la banci la igegehi erdahin alu curcur panas, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Ertina, hanya alu erdahin e kita bisa mendapatkan hasil yang baik, hasil yang selayaknya. E maka, megati kataken, dahinta e, pendahinta e, usahata, pencarinta e, e dalan Tuhan mereken pasu-pasuna, mereken rejeki man banta. Seh mulih ka kam ku taneh. Dibage tekam situhuna, ia enggo pe metua, erdahin nge, amin pe lanai bagi si gelgel. Ertina bagenda. Enggo gia setun me lit nge dahin banci dahiken setun. Lit, engkai maka la lit. Adi enggo setun lanai nangkul bage saja ngenca. Bicara la kal gia nangkul, ya, umpamana. Adi secara pekerjaan yang ia memperlihatkan sesuatu ninta misalna. Adi ngasup denga ngerdalin umpamana setun e lah ningen kami. Misalna, ngelipat-ngelipat uis me ngasup nge, age. E pe erdahin nge, ula kari uis pe lanai terlipat. Nusun layam, erdahin kap e. Labo ka harus dahin nge nangkul ngembak segala macam kerina. E maka uga kin carana, uga kin sikapta bas erdahin. Isenaken ndai i bas ogenta Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh ayat 5, maka la mencilang nina, bas kita erdahin e arus bujur. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen. Bekerja dengan benar. E maka nina, erdahin alu mejingkat. Jadi, mejingkat e, ya, lit jam waktu kerja, ya bekerja. Adi jam 8 kin masuk erdahin, ya, sope jam 8 enggo seh kita. Sebab dah megati protes kalak korupsi, ya, kap kalak korupsi itu hanya soal uang. Padahal korupsi termasuk juga korupsi waktu. Jam 8 aturna erdahin, jam 9 ia reh. Jam 4 aturna mulih, jam 3 enggo kiam ia. E maka tekam, men-men latih kap Satpol PP, raziana mol, melala dat kalak si aturna bas kantor, la bas kantor. Bage me umpamana. Jadi, mejingkat. E maka pentar, em dikataken kami kerja cerdas. Bekerja dengan otot, bekerja dengan otak. Ras enda ndai teridah i bas Perbahanen Rasul 18, 1 seh 4. Nuriken kerna perjumpaan Paulus ras Aquila ras sendeharana Persila. Jadi situhuna situasi si hadapi Paulus ras Aquila Persila bali-bali. Duana nge kalak enda erkiteken kiam. Paulus harus lawes erkiteken lit ka kalak si rate segat bana. Bage pe Aquila Persila lawes ku Korinti erkiteken Kaisar Claudius pelawes kerina kalak Jahudi i Roma nari. Tapi lit si luar biasa dah kam. Amin pe situasi mbaru bas ingan si mbaru, amin pe tandang-tandang bas kuta kalak, enda la kaban kalak enda alasan untuk tidak melakukan apa-apa. Engkai maka Aquila ras Persila erbahan tenda? Paulus pe bage. Paksa e Korinti e me kota pelabuhen si cukup galang. Kota pelabuhen yang menghubungkan antara dunia barat dan timur. E maka melala kal singgah i je kapal-kapal, pedagang-pedagang. Sebagai kota pelabuhan, tentuna salah satu kebutuhan masyarakat adalah tenda. Idah Aquila ras Persila e. Idahna peluang e, idahna kesempatan e, e maka itangkapna. Em sikataken bas tahun si lewat ada jiwa entrepreneurship. Ada kreativitas dan inovasi. Ada kemampuan untuk menciptakan peluang yang ada. Kam genduari enda bas zaman teknologi informasi enda. Kam reh buena kita enda enggo tambah pemetehta, kengasupenta. Semakin kreatif kita i bas usaha-usaha pencarinta. Tentuna, enda akan terus berkembang. Lanai bo secara konvensional kari kita enda. Tapi enggo ikombain alu memanfaatken teknologi informasi si lit, media-media sosial si lit, em kreativitas, em kreatif berinovasi ningen e. Janah sidah pe ndai bas Perbahanen Rasul Sepelalu 1 seh 4, lit ka prinsip si luar biasa sidah bas erdahin e. Erkiteken seri pendahin Paulus ras Aquila Persila, e maka i rumah kalak enda me Paulus kesilang. Jenis pekerjaan yang sama itu bukan saingan. Itu bukan musuh. Justru itu peluang, itu kesempatan. Engkai maka bage? Erkiteken, adi enggo je lit dua kelompok yang melakukan usaha yang sama, pasti apa yang mereka produksi akan semakin banyak. E maka bas enggo lit je dua si erusaha, kalak si reh ku ingan e diatena belanja, pasti reh buena kesempatenna mendapatkan apa yang mereka butuhkan. Contoh bagenda. Kita Simpang Seleng enda deh kam, salah sada si melala kal seri usahanta jenda e me aksesoris mobil. Mege, Simpang Seleng enda. Piga bulan si lewat ku Kabanjahe kami erkiteken erjabu si pemeren kami. E maka, ia ban parkirken mobil ndai gang rumah bibi nguda, nande si nguda. E maka kututupken kacana sebelah kanan. Buat kami ku gereja, kutalangi kacana ndai penggel, enggo pendeh pe. E maka agiku si pemeren, nandena teruhen nande kal, ia erbengkel. Ia nin sebe kaca kuah nak, gualah ningku kari ku Medan ningku. Ban pasu-pasu adek ah ndai turang kami ndai GBKP Ketaren, ban adek ah ndai pernah erbengkel i bengkel New Era nina Kabanjahe ah, ku jenda babang ah nina, ku baba ku je, pekena na, pekena ma banci-banci. E maka sungkunna perbengkel. Ia, adi bengkel sungkun ngah harus ganti baru nina. Asa kai ganti baru nak ningku, 1,5 juta ngah nina. Berat kap ban kue ningku. Lo bage ngah, ntah ku sela sibani kaca spionndu e, babandu kari ku Medan, Simpang Seleng melala anggotandu e dahinna nina. Lo kari banna mesera nina. Enggo iketna pake sela siban kaca spion ndai, baba ku Medan. Pagina kutaruhken ku salah sada perpulungenta di Simpang Seleng me kam ka kin kerina je. Lo kap bana sada jam pe enggo jore, bage kira-kira maksud kami. Ertina, adi lit kalak atena perlu aksesoris mobil, ku Simpang Seleng enda ia. Adi tutup si enda, jah lit talang. Tutup umpamana Barus Motor, lit je Tanjung me lit. Umpamana ge maksud kami. Kita je kerina e. Bage umpamana, di sana ngenca ndai usaha e. Rembang kandu tutup kita, padahal nggo reh ia Tiga Binanga nari, enggo dongal-dongal mulih ku Tiga Binanga. Em dikataken kami, usaha yang sama sebenarnya itu bukan saingan, justru itu akan mendukung kita. Erkiteken kai pasti, adi melala usaha seri je, lebih itandai kalak. Bicara pe kalak e ku je yakin ia la kecewa, sok jah e kerina nina. Enda me si idah kita, sikap si lakoken Akuila ras Prisila nandangi Paulus. Bage pe kap kami kita enda. E maka seterusna kai? Amin pe Paulus erdahin erban tenda kesilang rumah kalak, la kam pengadi ia meritaken Berita Si Meriah. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi ngerana Paulus i bas rumah pertoton, iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Enda ngatakenca, kita juga bijaksana untuk mengatur waktu untuk kepentingenta secara pribadi, keluarganta encari erdahin, bage pe untuk mpermuliaken Dibata, untuk meritaken, naksiken Kata Dibata. Lit ungkapen bagenda nina, Tuhan memberikan waktu yang sama untuk semua orang. Yang berbeda adalah bagaimana kita memanajemennya. Enda si beda. Waktu e kita ngaturkenca, waktu e kita ngelitkenca. Bage me si idah. E maka adi nina temanta wari enda jabu si tetap erdahin. Ketika Tuhan masih memberikan waktu bagi kita, mari kita kerjakan pekerjaan kita dengan sebaik-baiknya. Gelah arah e pemeren Dibata pasu-pasuna guna kita. Arah e pe sidatken ka gegeh guna jadi paleren pasu-pasu Dibata man kalak si deban. Meriah ukurta, meriah ukur temanta manusia, terpuji Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man baNdu Bapa, enggo ka seh man kami kataNdu bas paksa enda. Pasu-pasulah kataNdu si enggo sehken kemahenNdu. Tersuan i bas kegeluhen kami kerinana, pasu-pasu kami, gelah ipakeken idalanken kami, erdahin kami alu tutus bujur mejingkat, erdahin kami alu pentar. I jem tambah iberekenNdu pemereNdu rejeki, guna geluh jabu kami, gelah banci ka ipalerken kami pe man sekelewet kami. Reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta, ninta ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sekeliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, ndusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkeulun arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, neken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta nina i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. I bas kita nehken persembahenta rende kita Kitab Ende-endenta 315. Mari ras kita ertoto. Terpuji Kam Tuhan i bas ingan si meganjangna i Kerajan Surga. Ermulia Kam tetap i bas gerejaNdu makeken persembahen si enggo iendesken perpulungenNdu, sebab arah e Berita Si Meriah e iberitaken tetap i belang-belang doni enda, gelah reh teremna kalak si ngakui ras ngaloken Jesus Kristus sebagai Tuhan ras Juru Selamatna, alu bage ia nggeluh kerina pehaga permuliaken Kam. Ertoto kami bandu gelahna tetap ipimpin iajarindu kami anak-anakNdu, segelah banci bas pendahin si ilakoken kami, semakin kreatif kami, berinovasi kami, terlebih alu memanfaatken teknologi informasi si lit. Alu bage, o Tuhan, reh luasna jaringan usaha kami, semaka reh buena dalan Tuhan ncurcurken pemere-pemereNdu man kami secara pribadi, bage pe i tengah-tengah jabu kami. Tuhan si masu-masu perpulungenNdu, si erdahin sebagai aron, si erdahin i juma sebagai perjuma, si erdahin i bas toko, pabrik, ras si debanna. Bahan Tuhan kai kal gia bidang dahin si dahiken anak-anakNdu e. Tutus atena kerina ndahikenca, keleng atena dahinna, meriah ukurna erdahin. Bage pe kerna usaha ras pengusaha si lit ilakoken anak-anakNdu perpulungenNdu. E pe Tuhan kap masu-masusa, maka banci ikelolana usahana alu mehuli. Amin gia paksa genduari sangana kal la lancarsa ekonomi kami. Tapi tek kal anak-anakNdu e ibahanNdu. Bas terus iusur-usurna mbuka usahana, mbuka tokona. Lit nge ibahan Tuhan dalan, gelahna arah e ialokenna rejeki i bas Kam nari. Kerina usaha pengusaha-pengusaha si lit bas Indonesia enda pe pasu-pasu Kam, gelah e pe ndukung kiniulin perekonomian bangsa ras negara kami. Tuhan, bahan dage maka banci waktu kegeluhen si berekenNdu. Amin gia lit kami nguda denga, enggo ka seh Saitun, tapi kasa gegeh kengasupen si lit, tetap idahiken kami dahin-dahin si ngasup kami ndahikenca. Bapa, ajari kal kami, maka arah dahin-dahin si idahiken kami e, ersaksi me kami kerna kiniteken kami, ersaksi me kami kerna buah pengajaren si ialoken kami i bas Kam nari e. Terpuji tetap gelarNdu si badia, meriah dingen malem pe ate kami. Pengarapen kami bas berngi si pepagi pe, banci denga kami ngelakoken kebaktin pekan keluarga i bas berngi peenemken. Enda me pertoton kami ku KiniNdu, sebab Kristus Jesus Tuhan reh kami bandu Bapa. Amin. Mari sisehken perpadanen ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pendahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulihna, e me pemere Dibata. Amin. Guna peteguhi perpadanenta ras kita rende Kitab Ende-endenta 68. Mari ras kita ertoto melasken pertoton Tuhan, ninta ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam tetap erdahin, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.